Karbi Anglong aphan 2 kuti kuti aron ateng autonomous state kipi ke aphan ke kekam thik ave. Dak ke, dak kongduan ma ke kipiji aphan mata itum dak ke sorkar aphan kachudingri pon pado. Lasi itum autonomous state longlelang, longlelang itum hangbomji longle tik abang ke, lapen aso kelong ponji aphan itum dak kongsi itum chesong pon nang. Labang si nangtum aphan pini autonomous state longlelang pusita pini itum chini. Karbi Anglong Autonomous Council CEM kachepiduk pen keklem pon pen itum kadokave dak kongsi pen keklem pon avarsai kelong pen ajok ke pini bang state kelongtang Meghalaya, pini bang state kelongtang Nagaland, pini state kelongtang Manipur, pini state kelongtang Mizoram, pini state kelongtang Tripura. Hadak ke peran ason ke avelang. Seta itum state longlelang pusita itum abang ke pini abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along itum pini nanglelo. Itum pilo nangle ke, itum chini kethek pen, pini ke medical college ta itum along Diphu along dokoklo, si kelang longlo. University ta non ke Diphu along lapen Hamren ta state university nangpipo. Lapen itum along abang ke non ke keklem pon pilo ma, kelong pon pilo ma, Assam Agriculture College. Agriculture College ta itum osomar atum porhe damji puta ha Dehradun nangne. Assam along porhe long thai ave, along kaprek porhe long thai ave. Ta non abang ke kali. Itum abang ke itum osomar atum agriculture, the forest along si porheji pulo tangte, lake dak Karbi Anglong abang si dak porhe longpo.